chazo kwamabhulali ngokuzalwa ngizalwa eMatopo kodwa ngokukhula ngilekezi eZanana ngaphansi ukambisa uMabhena induna uMnqazona ngithanda ukulibonga lonke matabesulu sizwe isikandaba uba khona lonke lapha kuzifike sanibonga kakhulu angisoke ngibe mude sikhangela lesikhathi kumele sisifinqe sesincane sihlangene namhlanje kule ndawo leyi sizovusa ongubeni ngizothanda ukuthi ngethule umgcilisane wenhlanganiso yesintu samatabesulu nguye ozathi ukwelula kancane kwenzela ukuthi ngizwisise njalo sihlangene lesikhathi sethu ukuthi sibuyele sefike ngemakhaya ukhaya ngizothanda ukwethula ubaba uBhaluli ukhona lapho seceleni lapha ngixolisa kancane sizwe sikandaba ngizothanda ukwethula uBhaluli umgcilisano engisebenza naye abanye bebona enkundleni zokuxhumana yabonga kakhulu sizwe sikandaba